U CRS in Corsica hè cusì. Arresta sempre e donne in vittura. Ùn arresta mai i tipi in cagule. Salute. C'est par là. Face 40 anni chì in e manifestazione sente dì. Hè cuntentu di vene in Corsica. Venir en Corse, c'est comme pour vous aller à Disneyland. U CRS, a maiò parte di u tempu, ùn face nulla di e so ghjurnate. Ancu di grazia, di tantu in tantu, hà una manif per fassi piacè. Eh, les gars, samedi, on se fait une manif. O una partita in Furiani. Bastia, dans le fion. È ellu dice chì i tiri tendus ùn esistenu micca. Des fois, le coup, il part tout seul. È a so frasa preferita hè: Avant utilisement de la force. Ciò ch'ellu chjama faire usage de la force hè stirpà mezu mondu. U CRS, pensate ch'ellu hè un cliché di dì ch'ellu veie? Infatti, ma salute! Veie. Quand'ellu sorte, si vede subitu ch'ellu hè un fliccu. Hè cusì u CRS, sò piuttostu scarsi quelli chì u tenenu caru. Allez, allez. Et sinon, ah, toi ? Ma quandu a Corsica sarà indipendente, avarà anch'ella i so CRS?